Adrian James yw'n enw I, a Palace Print yw enw'r siop lyfrau. Dwi wedi bod yn berchen ac yn rhedeg ers 2002. Wel, mae yna lot o wahanol heriau wedi bod dros 2 mlynedd ar 10 diwetha. Mae twf gwerthu llyfrau ar-lein, mae twf e-lyfrau, mae bethau felly. Bod y ffaith bod ni'n dal yma yn testio bod ni wedi llwyddo I wynebu rheini. Penderfyniad busnes mwyaf anodd gorfod I ni wneud oedd y penderfyniad I gau y siop oedd gynnon ni ym Mangor am 5 mlynedd. Sagor y siop yn 2002, dyn ni wedi tyfu'r busnes yn raddol ac yn fwriadol ac dyn ni wedi bod yn ffodus iawn, dyn ni wedi gallu symud I siop fwy o faint. Dyn ni wedi gallu ychwanegu caffi ac yn ddiweddar wedi gallu ychwanegu gardd tu allan. Mae e wastad wedi bod yn bwysig I ni fod yn cynnal digwyddiadau, gweithgareddau yn y siop ac yn y gymuned ehangach yn Gymraeg ac yn Saesneg mwyn cyrraedd cynulleidfaoedd newydd a cadw I ddatblygu y diddordeb mewn llyfrau ac mewn llenyddiaeth. Dyn ni'n ymwybodol bod lot o bobl yn defnyddio'r wefan I edrych, I ffeindio mas beth gynnon ni yn y siop, a wedyn yn dod I fewn y siop I brynu fe. Mae gynnon ni gwsmeriaid ar-lein ar draws y byd. Falle pobl sydd wedi ymweld â'r siop ond sydd ddim yn byw yn yr ardal yma a sydd ddim yn byw yn agos I unrhyw siop elfen ar-lein sydd yn cefnogi beth dyn ni'n gwneud yn y siop. Meddwl swn i'n... Peth gyntaf ydy, gyda'n siŵr bod e'n be wyt ti eisiau wneud. Meddwl yn hir, falle ddim rhithro I fynd iddi. Meddwl ag ystyried a edrych arno fe o wahanol ongle cyn bwrw iddi. Wedi deud hynna, paid y meddwl amdano fe'n rhy hir, neu fydd rhywun arall di wneud o'r flaen di. Trio cael cyngor busnes, trio ffeindio pobl sydd wedi bod yn gwneud rhywbeth tebyg, neu ddim hyd yn oed rhywbeth tebyg, just gofyn I rhywun arall sydd mewn busnes sut beth ydi o. Gyda'n siŵr bod gen ti arian wrth gefn neu gymorth wrth gefn, a deud y gwir mae'r ddau mor bwysig ei gilydd I gadw dy hun I fynd am gyfnod cychwynnol, cymryd ceiniog allan o'r busnes am 2 flynedd ac o'n i'n ffodus iawn bod fi wedi cario ymlaen I weithio, gallu cario ymlaen I weithio yn rhan amser. Eto pan nes I gychwyn, nes I wneud ymdrech I ddod I nabod pobl busnes eraill o'n nghwmpas I. Mae yna rwydwaith o siop bach a dwi'n licio meddwl dwi'n meddwl bod yn bwysig dyn ni yn cefnogi'n gilydd ac yn helpu. Fi agor y busnes, mi nes I gwrs busnes byr oedd yn cael ei gynnig gan asiantaeth yn lleol ar y pryd hynny. Dwi'n meddwl